Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куывтой ӕмӕ фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ Ирыстоны. Знон банысан ӕрцыд Хетӕджы бон. Мне кажется, что надо всегда приводить младшее поколение сюда, чтобы мы узнавали, познавали нашу культуру. Радон балц Ирыстонмӕ. Нӕ республикӕмӕ официалон ӕгъдауӕй ӕрцыдысты уазджытӕ Латинаг Америкӕйӕ. Мы всегда будем, были, есть и будем вместе южно-осетинский народ. Ис сын хорз ӕнтыстытӕ. Нӕ республикӕйы гимнасткӕтӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ горӕты уагъдцӕуӕг ерысты. Я упорно тружусь, чтобы стать хорошей гимнасткой. Куывтой Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Знон Хетӕджы дзуары бынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм дыууӕ Ирыстонӕй дӕр. Алырдыгӕй хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ националон кӕлӕнгӕнӕг музыкӕйы зӕлтӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Хетӕджы Уастырджи ӕмӕ Хуыцауӕн йӕхи бафӕдзӕхста нӕ исӕн къорд дӕр. Хетӕджы дзуары бынмӕ сӕумӕрайсомӕй адӕм ӕмбырд кодтой хистӕрӕй-кӕстӕрӕй нӕ фыдӕлты гъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕртӕ фӕрсчымӕ ирон бӕгӕныйы карзимӕ. Бӕрӕгбоны хистӕр бӕгӕныйы къӕхцӕй скуывта Стыр Хуыцаумӕ ӕмӕ бафӕдзӕхста ӕппӕт ӕрбацӕуджытӕ ӕмӕ ирон адӕмы нӕ Дунескӕнӕгӕн. Ирон лӕг кӕм цӕуа, цы хъуыддаджы мидӕг уа, уымӕй Уастырджи йе рахиз базыр бындары, фыдбылызӕй хызт, амондӕй хызт куыд уат, уыцы арфӕ Уастырджи ракӕнӕд. Хуссармӕ Цӕгат Ирыстонӕн ис иумиаг монон тыгъдад, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонтӕм куыд Цӕгаты Реком ӕмӕ Хетӕджы дзуӕртты бонмӕ, афтӕ Хуссары дӕр Джеры дзуары боны кӕрӕдзимӕ фӕцӕуынц иннӕ адӕмимӕ нӕ бӕстӕйы къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Бирӕ кувӕндӕттӕ ис, уыдоны фӕдыл та бирӕ бӕрӕгбӕттӕ ис. Ӕцӕг адӕм фӕкувынц, фӕцин кӕнынц, сӕхи фӕдзӕхсынц, фӕлӕ Хетӕджы бон сси нӕ адӕмӕн иу бӕрӕгбон, иудзинады бӕрӕгбон. Фӕлӕ не ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕн уыцы бӕрӕгбоны фӕдыл. Хетӕджы зӕрыбон ирон адӕмы иу кӕны, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы нӕ фидари цахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, иумӕйаг у хӕсы зӕрыбон нӕ адӕмы. Фыд Ирыстоны йӕ хуссар хайы, цӕгат хайы, афтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕм кӕмдӕриддӕр цӕрынц, уыцы адӕм кӕмдӕр. Цыфӕнды бӕрӕгбон дӕр уӕлдай рафидауын кӕны ирон адӕмон кафт Симд. Ирон кӕлӕнгӕнӕг музыкӕ ӕвзарын кодта бӕрӕгбонон зӕрдӕйы Адӕм арфӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ хӕрзиуӕг кодтой Хетӕджы дзуарӕй. Бӕрӕгбӕттӕ бирӕ сты. Айдӕр дзӕбӕх бӕрӕгбон у. Джоргуыбайы бонтӕ дӕр дзӕбӕх бӕрӕгбӕттӕ сты. Фӕлӕ мӕнӕ абон ӕнӕхъӕн Ирыстон, Хуссар Ирыстон, ацы Ирыстон ӕрбацыдысты ардӕм, кувынц ӕмӕ агурынц дзӕбӕх цард куыд адӕм кӕрӕдзи куыд уарзой, ахӕм цард. Иу бон йӕ ма чи цӕры, царды дӕргъвӕтинмӕ хъуамӕ алчидӕр кӕронмӕ дзӕбӕх рӕсугъд ахӕсса. Лӕг куы ацӕуа, уӕд ӕ фӕстӕ хъуамӕ хорздзинад ныууадза. Куы нӕ уыдта, уӕд цӕмӕн цӕры? Токаты Мураты бинонтӕ хъахъхъӕнынц ирон традицитӕ ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр нысан кӕнынц нӕ адӕмы бӕрӕгбонтӕ. Бӕрӕгбонау ӕрбацыд йӕ кӕстӕр хъӕбулы хъӕбулимӕ, цӕмӕй йӕ чысылӕй фӕцайдагъ кӕной нӕ адӕмы ӕгъдӕуттыл ӕмӕ ныридӕгӕн чысыл Георги мбары бирӕ цыдӕртӕ. Сегодня мой дедушка привел сюда для того, чтобы я узнал нашу культуру о святом Хетаге. Мне очень приятно то, что меня сюда привели. Я хочу побольше узнать о нашей культуре осетинской. Мне кажется, что надо всегда приводить младшие поколения сюда, чтобы мы узнавали, познавали нашу культуру. А то вот половина детей у нас в Осетии не знает ни языка, ни традиций. Это преступление, как по-моему. Надо, чтобы старшие учили и рассказывали нам. Это же мудрые люди, которые пережили много-много, так что надо их слушать, уважать и любить. Мария Асланидиу бердзенаг, фӕлӕ уый дӕр ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуы йӕ бинонтимӕ. Ну, раз живем мы на Осетинской земле, мы должны почитать их законы. И вообще я хочу, чтобы они тоже как бы участвовали в их праздниках. Марияйы чызджытӕ ӕмӕ хӕрӕфырттӕ Ирыстоны цӕргӕ хорз зонынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ архайынц сӕ сыххӕст кӕныныл. Алы ирон бӕрӕгбон дӕр уыдон банысан кӕнынц кадимӕ. Вообще с сестрой первый раз сегодня здесь. Очень нам понравилось. Мы прям, если честно, не ожидали, что таких масштабов этот праздник. Все-таки осетины великий народ. Уважительно относимся к осетинам и почитаем их обычаи и праздники, так как мы проживаем на земле Осетии. Суанг нафонтӕм Хетӕджы дзуары бынӕй хъуыстысты дардыл куывдтытӕ, зард, кафт ӕмӕ фӕндыры зӕлтӕ. Ӕмӕ цалынмӕ ирон адӕм ацы хорз ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕной, уӕдмӕ цӕрдзӕн Ирыстон дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Уазджытыл сӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Нӕ республикӕмӕ официалон ӕгъдауӕй ӕрцыдысты уазджытӕ Латинаг Америкӕйӕ. Культурон программӕйы фӕлгӕтты делегацийы уӕнгты базонгӕ кодтой ирон адӕмы хуыздӕр традицитимӕ. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй фарс банысан кодтой нӕ республикӕйы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чиртхъуты Регинӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ ӕрцыд культурон программӕ. Горӕты уынгтыл экскурсийы фӕстӕ уыдон бабӕрӕг кодтой национ музей. Музейы директор Засеты Мира уазджыты базонгӕ кодта ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Радзырдта сын хицӕн экспонатты тыххӕй. Делегацийы уӕнгтӕ ма бабӕрӕг кодтой равдыст, кӕцы уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены, цыран ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕфсымӕрон республикӕты нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Кӕсӕбиты Андрейы, Саулохты Тамарайы, Ӕлборты Асланы, Къӕбулты Лизайы конд нывтӕ. Ацы аз Цхинвалы нывгӕнӕн скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ хайад райстой равдыстон проект «Даю шанс детям-ы» ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Ӕмӕ сын ныр Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы цытджын ӕгъдауӕй радта дипломтӕ ӕмӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Огромное спасибо за то, что уделили внимание нашим детям, за то, что они, их творчество было оценено. Огромное вам спасибо, огромное спасибо нашему послу, то, что поздравить наших детей непосредственно. Вот. А мы надеемся, что и дальше будем радовать вас и нашими детьми, и нашими талантами, и творческими потенциалом. Южная Осетия – это, по-моему, огромный потенциал детей, которые будут радовать еще нас долгое-долгое время. Сегодняшний праздник, сегодняшнее мероприятие, особенно нашим гостям, потому что, проделав такой огромный путь, они познакомятся с прекрасными уголками нашей Родины, наверное, и с прекрасными людьми, которые творят эту прекрасную жизнь, так можно сказать. Конечно, хотелось бы выразить непосредственно огромное спасибо и нашему послу Беникасу, конечно, который дал возможность проявить нашим детям свои лучшие качества за пределами нашей Родины, да, так можно сказать. Уазджытӕ сӕхӕдӕг дӕр банысан кодтой фӕстаг азты нӕ республикӕйы кӕй ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. Размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Я хочу использовать этот момент для передать все южно-осетинский народ самых братских, самых дружественных, самых теплых привет от имени команданта Даниэля Ортега, от имени его супруга, товарища Росарио Мурильо, и от имени вся никарагуанского народа, вся наша братство, вся наша солидарность. Мы всегда будем, были, есть и будем вместе южно-осетинский народ. Мы страна, которая тоже пострадали войну, которые в нашем истории всегда воевали за нашего независимого самоуправления, и поэтому мы вас очень хорошо понимаем и всегда будем поддержать. Делегацийы уӕнгтӕ ма райсом дӕр хайад райсдзысты сӕрцыды цытӕн, цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн, уыдоны. Тыбылты Эльвира Чертхъоты Регина Куцайда информацион рауагъд абон. Йӕ рагон зонгӕйӕн испайнаг ӕвзагыл ӕгас цу загъта клуб «Аполлон»-ы бындурӕвӕрӕг Саулохты Тамара. Делегацийы уӕнгты цытӕн дарддӕр дӕр нӕ горӕты уагъд цӕуынц культурон мадзӕлттӕ. Цытджын уазджытыл ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдысты ахуырады министр ӕмӕ клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ. Мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ райстой Латинаг Америкӕйы уазджытӕ. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты официалон ӕгъдауӕй. Уыдоны хсӕн сты поэтессӕ ӕмӕ дипломат Хуссар Ирыстоны Никарагуайы минӕварады фыццаг нымӕрдар Альба Сусена Торрес ӕмӕ Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы хъуыддӕгты рӕстӕгмӕ ӕууӕнкджыны цардӕмбал Моника Рей Хименес йӕ фондзаздзыд чызг Еленӕимӕ. Уазджытӕн ӕгас цу загъта нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Вы с такой любовью, с такой теплотой сегодня А мы это видим в ваших глазах. И примите от нас наши теплые сердца, наши теплые пожелания. И мы абсолютно уверены, что сегодняшняя встреча также останется в сердцах молодого поколения аполлоновцев, как осталась в наших сердцах. Добро пожаловать! Поэтесса ӕмӕ дипломат Альба Торрес ма нӕ республикӕйы уӕд ӕстӕм азты ӕмӕ та ног ӕрцыд 30 азы фӕстӕ. Йӕ рагон зонгӕйӕн испайнаг ӕвзагыл ӕгасцуйы ныхӕстӕ загъта клуб «Аполлон-ы бындурӕвӕрӕг Саулохты Тамара. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ ӕрцыд бирӕ цаутӕ, куыд зӕгъӕм, революци Никарагуайы, хӕст Хуссар Ирыстоны ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Нӕ дыууӕ республикӕты хъысмӕт ӕмхуызон кӕй у, ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, нӕ хӕдбардзинад нын кӕй банымадтой, уый тыххӕй. Сегодня у нас большой праздник, настоящий праздник. Спасибо вам. Soy feliz de verlo y de saludar a los representantes de la Revolución Nicaragüense, revolución que se llama la Revolución de Poetas, muy romántico. Если верить в чудеса, то они обязательно совершаются. Я считаю, что это чудо, что мы сегодня принимаем гостей из Никарагуа, принимаем замечательную поэтессу Альбу Торрес. Альба Торрес у цалдӕр ӕхсӕнадӕмон литературон премиты лауреат. Уыдон нымӕцы Пушкины ӕмӕ латинаг америкӕйаг поэт, журналист ӕмӕ дипломат Рубен Дариойы номыл премиты лауреат. Торресы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ бакастысты уый цалдӕр уацмысы. Стӕй ирон ӕвзагмӕ тӕлмацӕй сыххӕст кодтой поэтессӕйы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ. Уыцы дыууӕ солнце ӕмӕ тӕригъӕдӕй бафсӕрон, цӕмӕн фӕхаудтӕн уӕ хӕсты, цӕмӕн базыдтон уарзтӕн. Альба Торресы аивад у алыхуызон. Уый ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы уарзондзинады лирикӕ ӕмӕ революцийы фӕдыл. Поэтесса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йыл нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ не взаг ахӕм тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕмӕ йӕ сразӕнгард кодтой ног уацмыстӕ ныффыссынмӕ. Когда мы приехали в Владикавказ, а потом на машинах приехали сюда, я смотрела это гора, есть так очень много похожих на нашу страну, Латинская Америка. И Анdes, и Никарагуа, и Боливия, и все. Все вообще такое чудеса. Это так красивый мир, где мы живем, и что это грех, это война, это ненависть и так далее. Уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ систой иумиаг къам. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуыздӕр гимнасткӕтӕ ӕрцыдысты хурзӕхджын. Спорты ацы хуызӕй нӕ гимнасткӕтӕ кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ архайынц, уӕддӕр сын ныридӕгӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты уагъдцӕуӕг ерысты бацахстой призон бынӕттӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой нӕ горӕты уагъдцӕуӕг ерысты дӕр. Сӕ архайдӕн сын бынат ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ ӕвзонг гимнасттӕн азы фыццаг ӕмбис уыд тынг ӕндыгъд. Уыдон хайад истой Уӕрӕсейы хицӕн горӕтты уагъд цӕуӕг ерыстӕ ӕмӕ конкурсты. Мӕйы размӕ уыдон Мӕскуыйы бацахстой призон бынат ӕмӕ балцӕй рыздӕхыны фӕстӕ ӕрывнӕлдтой скъолайӕн йӕхи мидӕг цы ерыстӕ уагъд цыдысты, уыдонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд зӕронд программӕ сфӕлхатт кӕнын ӕмӕ ног номыртӕ бацӕттӕ кӕнын. 4 сахаты ерыстӕ уагъд цыдысты ӕнӕрлӕугӕ, иу номыр ивта иннӕйы. Алина Габаевайы спорткомплексы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр тренировкӕтӕ ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ уадзынӕн. Ног бӕстыхайы гимнасткӕтӕ тренировкӕ кӕнынц ӕрмӕстдӕр иу мӕй, фӕлӕ ныридӕгӕн бӕрӕг сты хуыздӕрырдӕм ивындзинӕдтӕ. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты дыууӕ категоримӕ гӕсгӕ аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕ. Кӕстӕр къордтӕ номыртӕ равдыстой аивадон гимнастикӕ, фӕстӕдӕр та ерысгӕнгӕ рахызтысты эстетикон гимнастикӕ сӕрмагонд номыртӕм. Это символично, что мы провели соревнования именно в Олимпе. Мы и так планировали их проводить здесь, потому что здесь красиво, здесь есть все условия. Каждым соревнованием всегда готовятся, конечно, упражнения, и мы подготовили упражнения, номера и по эстетической гимнастике, и по художественной гимнастике тоже. У нас выступали по программе кандидатов в мастера по художественной гимнастике три девочки. Они довольно-таки на хорошем уровне сегодня выступили. Их оценивали кандидаты и мастера спорта Российской Федерации. Ерысты хайадисджытӕ сты цыппар азӕй 18 азы кары онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ гимнастикӕйы архайын райдыдтой хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ дӕр, спорты авд азӕй фылдӕр дӕр чи архайы. Пятый год хожу на гимнастику, и мне здесь очень нравится. И мне нравится еще выступать на таких конкурсах. Занимаюсь пятый год, и мне очень нравится художественная гимнастика. Я с удовольствием прихожу сюда и с удовольствием занимаюсь. Я очень хочу стать чемпионкой, и чтобы меня знала вся Осетия, мой город. И я упорно тружусь, чтобы стать хорошей гимнасткой. Номыртӕ алыгъуызон кӕй сты, уый фыццаджыдӕр баст у гимнастикӕйы ӕппӕт гуырахстӕй архайынӕн, кӕй хъӕуынц ӕрмӕст ӕмбӕлон бӕстыхай нӕ, фӕлӕ ма инвентарь ӕмӕ уӕлӕдарӕс дӕр. Портимӕ, спортивон брусатӕ ӕмӕ лентатимӕ номыртӕн жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой ӕрмӕст сӕ пластикӕ ӕмӕ сӕ змӕлд куыд раст уыд, уымӕн нӕ, фӕлӕ ма уӕлӕмхас элементтимӕ гимнасткӕтӕ сӕ номыртӕ куыд ӕххӕст кодтой, уый дӕр. Ерысты фӕуды хуыздӕр гимнасткӕтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын ӕмӕ дыууӕ категорийы дӕр фӕбӕрӕг сты призон бынӕтты бацахсджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Плитьяна Къоста Александр, информацион рауагъд абон. Фӕстаг бонты стыр къӕвдатӕ разиан кодтой Дзауы районы хъӕутӕй цалдӕрӕн. Цӕугӕдӕттӕ фӕластой хидтӕ, фехӕлдтой фӕндӕгтӕ. Иуыл тынгдӕр бахъыгдард сты Итрапис, Гуфта ӕмӕ Църуйы хъӕутӕ. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ацы бонты ӕрӕвнӕлдтой фӕндӕгты уӕлӕнгай цалцӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй рӕстӕгмӕ транспортӕн фадат уа хъӕутӕм бацӕуынӕн. Ацы хӕдзарады сӕргълӕууӕг Гасситы Тауразн нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ куыддӕр боныгъӕд фадат радта, афтӕ ӕрӕвналдзысты фӕндӕгтӕ бӕстонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Остӕккӕ стӕм Църуйы фӕндагыл. Ӕмӕ ахӕм кӕвзон уыдис Тихини бестийыл бӕстӕ фӕлоста. Ӕмӕ мӕнӕ ерын стӕм хом, нӕ техникӕ иуылдӕр сты, нӕ нӕ хом, мӕнӕ бон куыд уе, афтӕ фӕндаг аразӕм. Къанауытӕ иуылдӕр байзаг сты, ратыдтой иуылдӕр дӕттӕ, кӕмттӕй, ӕмӕ физически фӕндаг нал и цӕрынмӕ. Ӕмӕ нӕ ссыдыстӕм еры райсомерынмӕ, авдсахатӕйрынмӕ мӕ ром кусӕм, куыд нӕ бон уе, афтӕ сӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ бӕччӕн хъуыды кӕнын ӕз ӕмӕ сихормӕ фӕндаг геолог ис, ӕмӕ машинӕтӕ байзаг сты сӕрӕн хъӕумӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.